Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, xws li hnub no ces peb kuj yuav mus thaij movie pob nram, pob sav. Es nyob zoo tag nyob zoo dua li mas. Hnub no ces me nkawd twb pas ntej, peb rov qab nqa ntais ces kuv rov qab mus nqa ntais ces peb thiaj li rov qab. Ces kuv kom niag nam no, niag Paj Huab thiab niag Nam Ej ntawm no peb mus thaij nam pob nram Yaj Kim cov tsev Hmoob no. Qhov no pob nrad yog pom ne, mus qhov no mus tau txoj kev no pob nrad, nram Yaj Kim cov tsev Hmoob. Taug kev teb tsaus thiab txog thiab os. Taug kev qhov no pob nrad. Hais koj, koj los? Koj sau txoj hu li cas? Sau li cas? Puas yog? Ceev ceev os. Ceev ceev na ha. Pob tom qab tod lauj. Ces kuv Koj sau li cas? Nkauj kho siab yuav pib qhov twg ntej? Tsis paub. Tseem pib xav mus puas yog? Kuv, ob txoj txam sau rau kuv, ob txoj kuv kom txam sau rau kuv ntawd, kuv twb tsis tau xyaum li cas, tsis nco qab xyaum nkauj li. No yuav cas nco qab xyaum nkauj li. Twb sau tau tiam sis txam twb mob suab tib si. Tiam sis kuv tsis tau khoom los xyaum li. No yog tsis khoom los xyaum nkauj li. Pob tom qab tod. Tsuas Paj Huab, koj qeeb no na. Txam lub, Kho siab tiag tiag. Hav zoov los ntsuab xwb xiab xwb os lawv. Hav zoov nrog tsuag ces ntsuab xwb xiab. Twb yog txog ntawm Yaj Kim cov tsev Hmoob lawm, mus ib nyuag qho no tod ces kuj txog Yaj Kim lawv cov tsev Hmoob thiab yog. Thaum no xaj ntsuab xiab. Ntawm no ces kuj yog hav zoov laus, tiam sis sab no ces cov hav zoov laus ces yeej loj no. Ho niag uas los los nag tshauv ces niag ntoo ko. Mob tas zog no. Yog thiaj ua tau hauj lwm rau me nkawd thiab. Roos kaus li thiab, hnav tsho loj loj lub caij no no no, hnav tsho loj loj tiam sis tsis muaj tsho loj hnav, hnav tib co tsho nyias nyias no. Txoj nkauj koj txoj no wb mus kaw puas yog? Puas yog? Haib kawg yom. Npaj tos mloog ib hnub no. Ua, Puas yog? Ces ua ntej pab nram no, pab ntaub ua ntej nram no. Ub, kev nplua nplua sab sab no, sab sab lwj no kev nplua tiag tiag li. No no ces ob no ces hnav tsho loj tshooj, chim thaij kiag na ces mam hle kiag xwb. Hnav peb plaub lub tsho thiaj li, pib no tsis hnav tsho loj no ces no ua rau yus muaj mob tej thiab, ces thiaj hnav tsho loj tshooj. Me los tseem pais thaij Nuj Sua nkawd qhov tsis tau los. Yaj Kim cov tsev Hmoob nyob nram no xwb lauj. Txog ntua Yaj Kim cov tsev Hmoob, me los tseem pais thaij Nuj Sua nkawd tsam pob tim thiab no ces tseem tsis tau tias. Peb lam tuaj nyob nram no tos ib pliag mam li thaij. Sab tas zog. Hnub no ces no no thiab, tsis muaj tsho loj hnav ces tuaj ces no heev na. Nag hmo ces kuv kuj tsis hnav thiab tiam sis hnub no ces ho yuav thaij, seb puas muaj sij hawm, yog muaj sij hawm ces yuav thaij kuv txoj nkauj thiab no ces thiaj li hnav tsho nplog tuaj thiab yom, hnav tsho nplog tuaj, yog muaj sij hawm ces thiaj li thaij nkauj thiab. Nag hmo twb thaij ib hnub tiam sis nag hmo ces thaij lawm peb txog xwb ces tshuav thaij Lis Xeeb txog, ho Nuj Sua thiab Maiv Xis nkawd ib txog ces kuv ib txog, ces tseem tshuav kuv ib txog thiab, kuv ob txog yog ob txog, ib txog ces kom Paj Huab hu, ces twb tsis tau thaij thiab, tsis muaj sij hawm thaij li, tuaj thaij nas no thiab ces tsis muaj lub sij hawm mus thaij nkauj li. Yus hu ua lub sij hawm thaum noj su thiab lub sij hawm vaj kiag ntawd ces mam li thaij thiab yom. Ib pliag seb puas muaj sij hawm thaij thiab, ntuj sij los los nag tshauv no thiab xyov puas zoo thaij thiab. Zoo nkaus muaj qhov tsis khuam rawv khuam rawv tom pob qab no hnub no. Tuaj txog lauj. Zoo zoo. Yog hnub ces nws yuav tawm nws txoj nkauj no tom nws tshooj yom, yog, yog los. Kuv loos lawm yom, nej muaj txoom tab yom, tsis laus, laus, laus. Tau laus, zoo mas zoo kiag ib tug me niam tsev. Nag hmo nej mus thaij nkauj nej thaij tuaj tsawg moos ha? Thaij pliag hlo. Thaum mus ces kaum ob moos ces peb tau tos noj su tag, tos lawv thaij lawv li tiav. Tos cas? Mus noj su tag ces tseem tos li kuv ntxuj pais coj nkawd tus me nyuam pem hoob pais tos hoob mom ces tseem tos twb 3 moos peb mam pais os. 3 moos nej mam mus los? Nej thaij sai sai puas yog? Thaij 3 xuab moos los 2 xuab moos ne. Nej puas ua laj qhov? Tsis ua los thaij xab phob hu los? Ib yam ntawd mas sai xwb. Ob txog leej hu xwb los? Ib yam peb tom no peb thaij ces ua laj qho me ntsis tej ntawd sib xyaw pes daws ces thiaj li siv sij hawm ntev zog yog. Ho kuv ces yog qhov pib xwb ces kuv tsis tau txawj ces ua npej vais vais thiab yom. Ho lawv cov keej keej ces lawv xav ua kom qhov zoo zoo ces lawv ua siv sij hawm ntev zog, ho kuv ces kuv cov ces siv sij hawm tsawg tsawg ua tau tsis suav qhav. Thiab ib qho mas thaij nkauj ces yus yeej thaij ceev tau ceev zog. Ces yog nag hmo Nuj Sua nkawd txog ces nkawd ua laj qho ntej ces hais lus thiab ces thiaj qeeb zog. Ua thiab mas tiam sis tsuas yog nkag kag, nws nrog nws me tham. Me, nplej puas tau tas? Koj cov me nyuam na. Kuv kawg ua zoo rau koj los dua los koj, txawm kuv yog koj los yeej yuav mus, yeej yuav xaiv tus muaj nyiaj nplua nuj. Tus neeg pluag pluag txom nyem li kuv, nej koj puas los nag? Ntshe kawg yeej yuav ua siab tso mus, txawm kuv yog koj los yeej xaiv luag, tus luag muaj txhua tsav txhua yam. Txias txias, txias txias. No los nag, los nag tshauv xwb xuav ntxoov ntxoov cua hlob hlob no no. Li kuv ntshe kawg ua siab hnov qab, los nag tshauv no no. Qhov koj xaiv luag hnub no yog lawm. Koj puas noj thiab? Thab no. Yog. Tsis nrog me tham txog hlais nplej yog. Tsis muaj xav nyas li os. Tus yog koj nrhiav xav nyas nrog koj tus hlub nyob los? Koj tus hlub nyob tim ub, koj twb muaj ib tug hlub sab tim ub sav. Tsis muaj xob dag lawm, yog muaj ces hlub tham tiag tiag. Tsis muaj puas yog? Mas nrhiav, mas nrhiav yeej yuav tsum muaj xwb. Me, txaj muab kuv tus me nyuam ab daim lawv ua si nws nyob nws saum txaj os. Ua nram kwj ha os. Nyob nws xwb lawv ua si tsam ib pliag. Zov ces yuav laj laj zov puas yog? Tsis laj, tsis coob coob ne, coob ces tsis tso lawv ua si mas quaj vaig voog vaig voog. Kuj ntxias mas, tso lawv si, tso si mas yeej tso, tab sis lawv sib ntaus ces yuav ntxias zoo zoo thiaj li hos. Dab tsi me? Ntxias zoo ces lawv kuj tsis quaj mas. Coob coob sib sib thab, sib thab mas sib thab yus yeej cem thiab tiam sis cem thiaj kuv qab txhawb tag. Yeej cem thiab mas tiam sis loj li koj nug lus puas loj los. Koj cas ne? Twb tsis loj, twb hais li no. A yam nyob ib si los? Cua nplawm ntws, kho siab khuav xwb ho lawv. Yuav txog 30 lawm tiag tiag mas kho siab heev li os. Cua nplawm ntws lawm. Sab tom tej no yog rau hav zoov tom no ces nplawm ntws tsuag cua tas zog. Cua nplawm ntws no kho siab khuav lawm. Yuav txog 30 lawm tiag tiag, kho siab tshaj li os. cov tsev Hmoob ntawm no ces thiab qhov chaw ntawm no ces yog Yaj Kim qhov chaw, Yaj Kim tuaj ua tsev cov tsev Hmoob no thaij movie yom. Twb tau ob peb lub hlis no yom, tau ob peb lub hlis no ces nws ho tsis khoom los yog nws ho tsis tha tuaj thaij movie lawm ces peb nyob pem, peb nyob pem toj pem xwb yom, ces peb los thaij qee zaum qee zaum zaum puav zaum puav xwb ces tej nroj tsuag no fab fab tas zog li lawm. Yog es yog rov qab tuaj thaij ces yuav tau tuaj muab tu ib lwm rau ces thiaj li ok na. Ho yog tsis tu ces fab fab tas zog ces tsis zoo nkauj thiab tsis zoo thaij nas li yom. Saib lub tsev zeb tom no ces twb tsis muaj kev mus tom no. Coj nej mus saib lub zeb tom no. Lub no ces tsev zeb. Lub zeb tom no. Lub zeb tom no ces zeb loj kawg lub zeb no. Hnyav tas zog, hnyav tiag tiag, ib leeg xwb ces tsis tau noj li os. Hnyav tiag tiag li. Lub zeb no thiab ib lub qhov cos nram no thiab yom. Ntev tas zog no, twb txog thaij nas tsis tau tsom tej zeb tej qhov cos no rau nej saib li os cov phooj ywg. Fab tiag tiag li os, saib seb. Kiag ntawm no ces lawv kuj cog, Yaj Kim lawv cog cov pos luj rau thiab tiam sis muaj hauj lwm thiab ces tsis khoom tuaj tu li. Ces twb tsis tau tuaj tu li. Ntshe ob hnub yog lawv ua movie thiab ces lawv mam li tuaj muab luaj rau. Lub qhov cos no, qhov cos tuav, qhov cos thaum ub, thaum ub cov nyob sab tuaj tim ub yog nej cov niam cov txiv, yog cov tij laug, tuav ces yam no yog nej paub kawg yom, tuav qhov cos nej cov ces yeej tau tuav, tuav ces ua nyob tiag. Tso nplej pem ces tas zog nyob nram no tuav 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 kom lwj. Kuv kuj tau tuav cov qhov cos no dua thiab mas tuav tuav nplej tuav mov noj yom. Tuav no mas sab tiag li, thaum yus tseem yau yus tau tuav mas tuav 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 yus twb tsis xav tuav tag li los yeej tsis tau tuav li. Los muab tso me ntsis no tuav rau nej saib xwb os. Lawv cov vaj tse no ces fab fab tas zog li, nroj tsuag ntsuab xiab no. Yog tau thaij movie ces yuav tau muab tej no tu kom txhob muaj nroj no ces thiaj li thaij nas thiaj li zoo nkauj. Ho niag maum pem no ces pw xwb, tsis tau mus sau thaij nas ces pw pem no. Peb nkawd tseem mus thaij Nuj Sua nkawd tsam pob tid ces peb nyob ntawm no tos. Ces kuv lam muab tsom tsom tej tsev los yog tej no rau nej saib thiab ib qho mas ntev ntev no lawv tsis tuaj ua na yom. Ces ua rau Yaj Kim lawv cov tsev no yog cov tsev no yus tsis tuaj nyob ces zoo nkaus li tsis tuaj nyob tsis tuaj tu ces zoo nkaus li ces po po ces yuav lwj na. Ib yam li tej no, tej no ces dub dub, yog yus tsis tuaj nyob tsis tuaj tu ces tej no ces dub dub no thiab kab xwb xwb ces cia li yuav lwj, yuav puas li thiab ntsaum noj tej thiab lauj no ces yuav puas li na. Saib seb tej nruab tej no ces twb po po li, yog tsis tuaj nyob thiab ces tsis ntev ces phem tag puas tag. Koj saib seb saum tej no ces twb tau qhov tag khoob voj khoob vus no tej tsev no. Cov nqeeb no twb lwj tas li. Cov sab no ces ho muab cov tshiab rau, ho cov sab saud ces cov qub. Ces muab cov tshiab coj los tshooj rau, muab coj los plooj rau ces kom thiaj li ok. Tej taw ntsa no ces ntsaum kav rwg muab noj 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 xwb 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 ces qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog ntsaum kav rwg tej xwb ces puas sai tiag tiag li yog. Ib yam tej no tej taw ntsa no, ntsaum kab rwg xwm av no ces pos puas tab. Ho sab tom no ces ho kab ho xwm thiab lauj, kab xwm ces puas tag. Ua tau tej tsev no los yog tsis muaj sij hawm tuaj ua ces ua rau tsev puas tag ces ob hnub yuav qab tuaj pib ua ces mam qab tuaj kho ces muaj tsis nyuaj lawm. Lub no los puas tag li, tej vaj tsev no puas tag li. Tej no ces khoob vog khoob vog, ub no lawv nyuam qhuav tuaj muab cov nqeeb xov rau ces ub no tseem zoo nkauj zog lub nrad tiam sis cov nruab ces phem tag li os cov nruab. Tib co pos pos tej no. Lub peb tuaj nyob ua movie ces yog lub ntawm no yog. Qhov no ces thaiv rau, no yog thaiv rau Paj Ntaub nyob. Paj Ntaub los yug me nyuam tom no no ces thaiv rau Paj Ntaub nyob tom no. Ces Paj Ntaub pw qhov no na. Yam txheej laus thaum ub ces lawv yeej ua ib yam no yom, yog ib tug muam ua neej rov qab los ces yog thaum yug me nyuam ces lawv yuav tau muab ntiab coj tuaj pw sab nraum zoov nraum no ces thiaj li ua yam txheej laus thaum ub. Yog ua yam no mas tu siab tshaj yom. Tam sim no txheej xab mais no tsis paub tias seb zoo li cas yom, tiam sis txheej thaum ub ces lawv cov laus lawv yog tias yog cov ntxhais yom, mus ib tom neej rov qab los nrog cov niam cov nus cov tij laug nrog niam nrog txiv nyob ces thaum los so me ab ces lawv yeej ua ib yam no no yom, ces peb thiaj li mus ua ib yam no. Kuv tu siab tas zog. Ces ua no ces cov niam thiab txiv nyob no ces kuj kav tig zog ho yog ib yam tshuav cov nus, tshuav cov nus thiab cov nyab lawv xwb ces lawv tsis suav hlub, ho yog cov hlub ces lawv kuj hlub thiab, ho yog cov tsis hlub ces lawv cem cem tas zog li yom. Tus no tseem tham lus qab zib tom no na. Nws ua tsi? Laus laus laj laj na. Cov neb yuav pw na. Ob niag no ces tuaj tsis muaj tshav ces tuaj pw qhov no tos. Me tseem thaij Nuj Sua nkawd puag nrad thiab ces nyob no tos pw no tos ces